Masih lupa ya. Ketemu lagi dengan saya Lisa. Tuh, hari ini jadi ada dokumen. Tuh, ada ini. Tuh ya. Sama ini rekam buang tidak kan yang jelek lah kan gak punya kardusnya mainan tukang baru ini sama ini nih itu juga punya banyak ini oke ya jangan ya teman-teman. Nah, ini buat suntikan. Ini buat anak bayi. Ini balsam. Ini balsam. Hidungnya. Sama ini infus ini obat tuh sama ini kita buka ini kita buka ya ini sama obat ini tuh sama ini buat buah, kekhususan buah, sama ini buat lem. Dadah, sampai jumpa teman-teman.